Alfonso Boekhoudt ta kla pa subi avion i bai Hulanda pa kuminsá ku un reto nobo den su karera. Despues di a traha ocho aña den komo direktor di Aruba Ports Authority, awor e lo bai representá Aruba komo e minister plenipotensiario na Hulanda. E ta konvensí ku tin hopi oportunidat pa Aruba i miéntras ku aki e ta bai laga waf bon pará i ku hopi oportunidatnan. Na Arubahuis ta ta pendiente pa yegada di e ministro plenipotenciario nobo otro luna. E ta cla p'e reto nobo aki p'e siguiente kuater añanan. E trabou ku mi ta bai hasi na Hulanda awor aki ta un trabou ku ta di kuater aña. Den e kuater aña e kosnan konkreto ku mester wòrdu realisá ariba e base pa purba traha na e di tres pilar ekonómiko aki ta algu konkreto ku mi tin pa traha kuné. Despues di esei bo por imaginá bo mes ku e aksento di e ròl di un ministro plenipotensiario ta bai Cambia. P'esei mes mi ta dirigi mi mes riba e kuater añanan aki i despues di esei nos lo nos lo nos lo wak kon nos ta sigui padilanti, si teniendo semper den mente kon pa duna guia na na e na e prosesonan importante ku tin den empresa di apa. No por kita for di e pensamentu ku e vishon di e gobièrnu aki ta pa hasi Aruba un hub di karga spesialmente i di negoshi entre Europa i Latinoamérika. Mester por mira akshon i ku Alfonso Boekhoudt einan esei lo ta bon posibel. E kresementu di ekonómiko di Hulanda ta basá ariba e eksportashon ku nan tin na e momentu aki ku ta kresiente. Kresiente den un ekonomia ku tòg ta mustra hopi señalnan di di flohesa. Den sentido ei e ròl di e ministro plenipotensiario awor aki na Hulanda ta pa wak kon e por reforsá e lasonan ku tin entre Aruba ku Hulanda pa asina ku nos por tur dos por probechá di e ventahanan ekonómiko di un kresementu. I esei ta loke mi ta wak pone mi dilanti tambe komo un reto, traha riba e e relashon aki pa nos por yega na e ventahanan ekonómiko pa ambos pais. Na waf e trabounan lo sigui normal pasobra e kompania mientrastanto tin un bon direktivo ku lo por sigui manehá sin ku lo sinti tanto falta di direktor. Es mas, su puesto lo keda warda riba dje durante e siguiente kuatro añanan ke ta na Hulanda. En principio mi ta keda como directeur di e NV, pero mi ta bai riba non-actief y como tal lo mester bin un hende pa reemplaza mi pa guia, duna guia na e proyectonan cu a wordo prepara. Tin hopi proyecto grandi cu apa ta bai ta envolvi den dje, esun mas mas conoci ta esun di Barcadera, pero no ta esey ta e unico proyecto cu apa ta bai tin den ehecucion e añanan, e cuater añanan aki cu ta bin. Nos tin tambe e proyektonan di di nos waf di Oranjestad ku mester wòrdu desaroyá, ku tambe mester haña un bon guia. Bo mester tin un bon maneho di proyekto. I p'esei nos a pone aksento ariba buska un hende ku lo por duna guia na e proyektonan grandi aki, pa asina perkurá ku esakinan por susedé den un den un bon forma. Pa ku e maneho di e empresa mes, nos tin un un tim hopi bon di ehekutivonan na apa ku a bin ta sostené mi kaba den e último ocho añanan aki, pa duna guia na e empresa aki i e mesun tim di ehekutivonan aki ta keda i nan ta bai perkurá ku e guia dje empresa aki ta sigui den e mesun bon direkshon ku e ta bayendo awor aki. Aruba tin hopi oportunidat tantu na Hulanda komo den e region aki mes. Awor ku e situashon ekonómiko di mundu ta prekario, mester evaluá kada un oportunidat bon pa mira kua por kristalisá den oportunidatnan ku un bon spin-off ekonómiko. Mi ta lagando atras tog un Aruba cu a traha ariba un fundeshi poni awor aki pa bay riba un nivel mas alto awor aki pa traha un pilar ariba e fundeshi aki. Y mi ta kere cu mi ta comprende e rol cu mi mester hunga den e añanan cu ta binidero. E mester ta algo cu bo ta wak cu ta pasa, cu ta cu ta realmente sosode y mi ta mira esey como un un challenge, un desafio grandi. Ami ta Patrick Paskel pa ATV. Canal Djesinco. I riba un nota personal, Alfonso Boekhoudt ta kasá, e tin un total di nuebe yu, tres di su yunan mas grandi ta studiando kaba na Hulanda i lo biaha pues ku seis yu pa Den Haag pa por sigui su karera einan miéntras ku su yunan lo sigui studia na Hulanda.